meant to be. It's your birthday. Yeah, it's your birthday. Yeah, let's celebrate the most amazing you. My sweet little jelly bean, you're unique and special. No one in the world is just like you. Now blow out your candles and make a wish. I'll make wishes for you too. Now let's open presents, have some. Women's Alegria Fashion Hall. I would like to welcome you all to Zik first birthday celebration right here at Women's Alegria Fashion Hall, Alegria Surigao del Norte. Another very exciting to Baby Zik. Ayan po, lakasan po natin mga natin, sir. Happy birthday, happy birthday. Mo igsoon, dili siya ordinaryo nga paghimuon nato mo igsoon. Tungod kay ang atong giwitnessan ini usa ka bata, ug ang atong kauban ni ani sa pagbuhat mao ang Dios mo igsoon, no? Dapat yan ning pahinumdum tungod sa kadaghanan nga magdedikar ko og bata. Ako Dios nagpahinumdum nga kalabanan man sa mag-witness. Wala sila kay balo kung anong nag-witness sila, no? Usahay ang bata mahiabot na dito nga kadako na mo na mag-agak sa kanang witness kinahubog, no? So mag-witness kanita mo igsoon atong isipon nga doon natay obligasyon nga ang bata nga atong giwitnessan si Jose o si Maria, pagabot sa insaktong panahon, ilang gihalad ang bata ngadto sa Dios misal. Ilang gibuhat kana mo igsoon. O so sama nining kahaponon mo igsoon, mausad ang atong buhaton mo igsoon. Atong ihalad kining bata ngadto sa Dios. Praise God. Matalikanan o God, nga diin kining bata Ginoo, magtubo kini nga mahigugmaon ug mahadlokon diha kaning mulod. O panalanginan usab nimo ang ginikanan Ginoo nga diin duna sila'y kagahom, duna sila'y kaalam kahibalo Ginoo nga kining bata magtubo Ginoo. Nining kahaponon mapasalamaton kami kanimo Lord sa kagawasan. So now let's sing a happy birthday song to Baby Zik. Happy birthday to you. Happy birthday, dear friend. Happy birthday to you. How old are you now? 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 Ayan, once again, malakas na palakpakan naman dyan para kay Baby Zik. How old are you now? How old are you now? Ayan, once again, malakas na palakpakan naman dyan
para kay Baby Zig. There you have it. I would like to remind everyone to please... May hapon sa lahat. Kaniya karon ini tanang mga bisita sa mga nagkalain-lain yung mga lugar. Ikan sa Davao, Siana, o sa Amerika. Mang. Salamat sa Diyos. Yung sinundanan ka sa imong mga ginikanan. O nagpasalamat po ko nga sa akong wala pa ko magsaysinta. Kaya nakalayan ako. Ano kung itugyanan sa tanan sa imong kinabuhi, nga nabaunta na natin nga doon na kay kinabuhi, no? Nga malipayon, nga mga lagad sa atong buhi nga Diyos, o pag-abot sa isang tong panahon, magamit ka alang sa iyang kalibayahan. That is my prayer for you every day and night and day. Thank you, Lord, no? Thank you, Lord, sa imong tanan lungog o himaya sa kinabuhi ni Baby Ezekiel Dale Asoy, yung pa aka Baby Zig. Thank you, Lord. Happy birthday. God in your life and always pray pag once makabalo na ka sa mga hinaot sa kinabuhi, ayaw kalimutin ang Ginoo. Happy birthday! Like a good boy. Big event para kang Baby Zig. Oo. Ang akong wish is para ni mo baby is good health. Kaya nahibayo ko ang tanan nimong mga needs i-provide magazine sa imong mga parents, sa tanan ng mga tao nga nagmahal o nagpangga nimo. Murag wa na may mailiw. Tanan is suportado, so ang kuan na gazud is ang imong good health. Nga magtubok ka nga puno sa kaalam o kahibalo o kanang puno sa kaalam o kahibalo o good boy. Kay you are always guided by your parents, sa mga lola, sa mga auntie, sa tanan nga nagmahal o nagpangga nimo. Happy birthday! Baby Zig, happy first birthday. Kakaila. May panagsarata makita, no? Oh. Hi. Ako si Ma'am si Big Big. Happy birthday. Nagabadaas na mangugka, di na makatagasyana. Oo na, wala kakaila sa tagasyana, no? Oh, okay. How old are you? How old are you? Why? React, sige. Okay. So, akong wish ni Baby Zig, no, I know nga si Jewel o si Ayan, mga mga good parents. Kaya nila magpatubo, mag-guide kang Baby Zig. Kay I know nga ang ilang life na yun nila si Lord sa ilang center sa ilang family, no? Nga mahimunta siyang bata nga malipayon, no? Kaya ang mga blessings na naman yun daan o sa kuan pa nakalatag ng daan. So happiness, and then mahimong mayong panglawas sama sa uban ng mga wishes, no? Kay ang happiness magod dili siya mapalit, no? So ang uban nga mga things, material things na so true happiness unya mag-serve sa Lord. Oh, happy ka, baby? Okay. Ora, daghang salamat. Wala ko nga ganang fulfillment man kay tungod kay ang iyahang mami nagsiging ampo yun nga mapahilo na ang kinabuhi sa iyahang anak ug nagtuog yun ko nga kining hapon na bitaw mo ni siya ang fulfillment sa mga pag-ampo ni Sister Lani uban sa iyang family, no? Nga nahimugso ning bata dili aksidente tungod nagtuog ko nga dunay katuyuan ang Ginoo, no? Dili man siya magkasabot sa unsay akong isulti niya, but I declare blessing upon blessing nga kini nga bata magdako ni siya nga diin
adunay kahadlok labaw sa tanan ma-fulfill bitaw sa iyang kinabuhi kung unsay plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi unya masabtan niya well nga mudako siya sa Ginoo magtubo sa Ginoo masabtan niya nganong nahimugso siya sa kalibutan unsay purpose sa Ginoo nganong natawo siya is to bless God. Wala gilain munang natuo ko nimo bibi nga dunay dako pagyud nga panalangin purpose is to fulfill the one day. Happy birthday, Baby Z! We love you! I wish that you have a long, happy, healthy, and plentiful life, and that you will grow up to be a kind, smart, and spectacular kid. I hope you have a wonderful and amazing life. I'm Baby Z. I can't wait to see the person you become when you're older. Happy birthday! Hi, Baby Z. You're the only other guy in the family, so I'm stoked about that. I hope you grow up to be as cool and awesome as me. Bye! Happy birthday, Zeke. You won't understand me now, but you will in the future. I pray that you will grow up to be compassionate and kind and humble and awesome. Happy birthday. Love you. Bye. Happy birthday to our awesome and handsome boy, Baby Z. You know, in just 1 year, you've grown up so much and touched so many hearts. Now, you're on your way to see how fun and happy the 1-year-old can be. You've given so much happiness to all of us. Watching you grow day by day through videos and pictures Mommy sent to us every day. May God bless you with all the happiness of the world. But there's a big but. Please don't use phone yet until 12 years old for your own good. Happy birthday again. We love you. God bless you. Happy birthday, Baby Z. We love you. Hope to see you one day, God willing. God willing. And to continue to walk in the Lord. And yeah. And be a good boy. Yes. Bye. To celebrate this event with you, even if we're physically far away. We hope to see you soon. I know that your mommy and your daddy really loves you, and we wish you the best today. More blessings to you. See you. I love you. First of all, I want to thank the Lord Jesus for this wonderful day. You're here with us celebrating this wonderful day with Baby. Bisaya ron daw sabi niya. English na. No, my birthday, not birthday wishes but prayer is for Zeke to grow in grace in the Lord Jesus Christ, in the knowledge of the Lord Jesus Christ, and that he will be able to accept Him as his Lord and Savior in His right time, pag makasabot na siya sa gospel ni Lord. And he will serve Him wholeheartedly and all his life, and that God will guide him on His will. So, more to be akong prayer sa imo every day and night ka, John. Because that's what parents really want, di ba? Na for our children to be right with God, for our children to be guided by God, na mapalayo sila sa mga bad things, sa mga harmful attacks of the enemy. So, motto, and happy birthday, B! Hindi na nag-iyak si Mami! Kaya successful na itong event karon. Okay ang better. At salamat sa inyong pagkanin despite sa kabisi sa inyong mga schedule. Unahagya ako nung diri ang pituban sa pag-celebrate sa birthday sa nung buwan na nun nga bata. First and last. Hindi na ako sundan. Hindi na sundan, hindi na ako sagot ang mama. Dapat mahimo na. So,
Salamat no sa tanan nga inyong pag-support and effort na pag-anidiriya. Pray na ako sa mong bata nga tanang nga mga lukod niya sa Ginoo and padayon uban may pagpangalaga di ari ko. Tanang magbinuutan and dili magpasaway. Salamat po to sa kuan sa among lola si Ma'am Milani, si Milani at si Mama. Okay, sige mo rin to. Handa na ko na. Thank you. Happy birthday, B! Kailan pinanganak si Baby Zik? Hala? Sino ang may alam dyan? This is open to all. Bata, matanda, pwede mo. Ayan, okay. Sa Caraga Regional Hospital? Correct! Ayan, Kim! Oo. Baga nakapatid ko na siya naglalis dito sa kilid. Provincial ko, no? Kim, get your... ayan, claim your prize. O, diba? Baga nag-ibog sila kung asay provincial, asay Caraga. Mga nila ko letter. To answer ba? Hey! Ayan, ma'am. O, diba? It's letter... Ang open guess yung dapat siya. Oo. Kung pila yun, kay mag-isultaw ko ang kung pila, o? Bilangon man ako. Hooray! Hepep! Hooray! Hepep! Hooray! Hepep! Hooray! Hepep! Hooray! Hepep! Hooray! Hepep! Hepep! Hooray! Hepep! Hooray! Hepep! Ma'am, thank you, ma'am. Oo, ma'am. Mag-review ka, ma'am, ha? Hala, actually, mga uptick sila. Pila edad di mo anite nga, aning sikat ni Hepep Hooray. Pila may mo edad ato nga time? High school pa si ate. Diba? High school pa si ate. Oo. Sige. Okay, ready na. Ready, go. Hepep! Hooray! Hepep! Hepep! Ay! Hooray, sir. Oo. Ay, just come on. Ready, get set, go. Hepep! Hooray! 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 Hepep! Uy, mga uptick man sila? Balik na rin natin ngayon. Hooray! Oh, hep, hep. Hooray. Okay. Sige, hep, hep. Hep, hep. Hooray. Ayan. Sige, uptick. Ay, mga fast learners. Ready? Final na ni. Maglibog na ka, ma'am? Ma'am, di maglibog-libog, ma'am. Yung parang ito na maon, ma'am. Ready now. Anyways, let's start now. Hooray! Ma'am, ma'am, hep-hep, ma'am. Thank you. Oo. Balik ka na lang po bukas dito, ma'am. Oo. Sige, ready? Yun na. Naglabad nila mo. Go! Hepep! Hooray! Hepep! Hooray! Ayan. You are a craving God.
years old. Ang akong favorite fruit kay grapes. Kay daming man. Yan o, grapes. Oh, diba? I'm 11 years old. My favorite fruit is banana. Because that is healthy. Ay! Oo, ala. Palupit ka lang sa... Ako si Babes Jaylan, 6. Nakalimutan. 7 years old. Wala akong favorite na movie kasi hindi ako nanonood ng movie. Favorite singer na lang, Taylor Swift. Oh! Ayan po. Oh. And number 3! Sino yung mas malakas? Number 3. Ayan po. Ayan. Okay, thank you. Dito na ko, Mom. Number 3. Okay. Lahat kayo talo. Number 4. Okay, ma'am. Please, kami sounds na ng ma'am. Magic Show for your events. Punta ka lang po sa akong Facebook page. Ang akong Facebook page, namaligya akong page sa Facebook. Page sa baboy, page sa manok, at dili Magic kay Palwa. Okay, search na nyo, Magic kay Palwa. Alright, that's it. Salamat. Balik ko no. Rain or shine, the show must go on. Dili mental mo doon siya. Alright, so, hindi na lang ang photo. Salamat.
fans nga ngayon yung support na labi na pagbantay ni Bibi. May kami raman lagi. Talaga, hirap magbantay ng bata. Di ba, Ning? Hirap magbantay ng bata, Ning, no? Sa pagbantay. Binood ko doon. Especially kapapa po, thank you. Lolo Bubongi. Lolo Bobongski. Thank you, ma'am. Dahil Hindi ko na nakikita ang Facebook mo. Ah? Na-block? Oh. So, salamat no sa pagtambong. Ako talaga pag wala magawa sa trabaho. Nagre-reels talaga ako. For if you have an upcoming event, feel free to visit my FB page. It's Host Jam. So again, my Facebook page is Host Jam. Thank you so much. And one, go! First birthday, baby Zig. Okay, there you have it, ladies and gentlemen. Tonight we have the opportunity to celebrate life and all its blessings. And once more, I am Host Jam at your service. Thank you everyone for gracing today's celebration with your presence, and good evening. God bless us all.